Perfume Paradise baru je keluarkan Reserve Edition and this one comes in 3 different scents, Bare Skin, The Valley and also Madam P. The first one kita try Bare Skin. Wow. Nama dia Bare Skin, so aku rasa macam tertarik nak cuba. Let's go kita try. This one smells so good guys. Opening dia bagi aku dia quite fresh dengan apple. Ada sedikit sentuhan peach dekat sini. Tapi ada saffron yang bagi aku sedikit depth. Dan bila dia settle down tu ada sedikit bau rose. And also ada sedikit hint of tube rose. So overall dia jadi sangat-sangat clean, soft and also very smooth. Ini memang jenis scent yang bagi aku lah kan. Dia sangat sesuai untuk daily wear ataupun macam korang nak pergi office. The second one on my list adalah The Valley. Ini memang sangat-sangat best guys. Dari segi bau, opening tu dia slightly bau fresh and also citrusy sebab dia ada mandarin and also bergamot dengan elemen yang bagi sedikit creamy feel and also lepas tu dia ada macam white floral, patchouli dan juga orange blossom before dry down tu kembali kepada vanilla semula and also amber and sandalwood dia memang sangat-sangat dominan kat sini. So overall dia lebih warm, elegant dan memang I nampak lebih sesuai untuk dinner ataupun nak pakai untuk evening event. And the last one adalah Madam Peach. Korang jangan tertipu tau dengan nama dia sebab dia bukan sekadar peachy sweet scent. Opening dia ada bau bergamot, pink pepper and lime. So ada fresh dan slightly spicy touch. Lepas tu masuk bau macam floral datangnya daripada jasmine. And also ada sedikit bau earthy yang datangnya daripada vetiver. Sebab tu kalau korang perasan, dia punya perfume ni ada sedikit mature character walaupun ada fruity scent. Fresh tapi ada sedikit depth. Sejujurnya lah kan, aku suka konsep Reserve Edition ni sebab setiap fragrance dia macam represent different moment and different moods. Reserve Edition is a reserve for moment that becomes memories. Perfume Paradise Reserve Edition live launch 26 hari bulan 8. Kalau nak tengok collection ni dengan lebih dekat, join live nanti, komen reserve kalau nak reminder.